Le sui mai le whakasa MATAUTU UTA. Whanaunonga ne ono pōtu planga talavou. Wāle so sori buli vai ngā ruenga Teuila. Tulau wia lau pulelea wa patspatia wa patsa otso malfiafia. Wa se ye fua le atsia wa se la e semana ya. Sao fala lele. Ole ia mon saafia fua me mea pe yolo na asi. Ai fua toto la salangi se moso o ea po se langa ali. E wa malie o. Alo. Chu! Tulau lava o se ia se fuafuatanga. Se whanofo po se whatoltolo ngā tama o tālai ia au ngafa. Le mānaya wa utap-tapa yulinga manitsa te mali o Samoana. Chu! Sao, falalele. E wangalu tule se unga wasungalu wa waluma wa watsele poula. I tai wa nofa falanga tete la upulelea wa toto tsele. Wa usapaya fatua ele. Se wale olelea. Sao falalele. Chu! Le se unga matsa inga wale aisi tsoela ngatila. Mua se famansina wa oli liva. Le tonga leo wale ese masepeni na wa atua lion masina. Sao wa malie malo. Chu! Wangi malo le fisanga e tau talai le puangana. Awawa so ula fala wa malie tupelu manga. Wa malia malalau tuale papa ingala wa malia le fanga lawa. Le teu leo wa fatsa lunga wa fatsa lalo. Wa so inele titsa sinale falanu. Sao fala lele. Chu! Manuia le Teuila soifua. Ese mai stato pati na mole. Sui o le autalvo o le whakasa. Ia mai le whianga MATAUTU UTA ia PNA. Whawhai tele molusa.